tal amigos de Noticias Claras América? Yo soy Raúl Albarrán, flautista, tengo 22 años, vivo en Coacalco de Berriozábal, Estado de México, y actualmente soy estudiante de licenciatura en la Escuela de Bellas Artes de Tultepec. A los 15 años he iniciado mi carrera musical, he dado conciertos en eventos culturales y sociales, también he impartido clases de música como profesor a nivel primaria. Soy compositor, arreglista vocal e instrumental, y me encanta ayudar a las personas que necesitan de mi apoyo. He tenido presentaciones siendo miembro de Dirección de Cultura, Turismo y Artes, Casa de Cultura Coacalco, formando parte de la banda de marcha y sinfónica del municipio. Me puedes encontrar en las redes sociales de Facebook y en mi página oficial de YouTube como Raúl Albarrán, flautista, en Twitter como @RaúlAlbarrán15, en Instagram como Albarrán2021 y en TikTok como @Albarrán2021. Suscríbete a mi canal, comenta positivo, sígueme en línea que yo estaré trayendo música a tus oídos. Muchas gracias.